Jikok lah tingga kalimo-limonyo, murkanyo Allah tiada terkiro. Diam di bumi Allah tak redo, carilah Tuhan salain Dio. Kalau lah kalimo wakatunyo kito tinggaan sumbayang, kito nan mudo-mudo, ah, nan kecek Allah, jan tingga juo ang di bumi den ko lai. Ang cari Tuhan salain den, jan batuhan juo ang ka den lai, ndak paralu ang batuhan ka den doh. Kalau lah limo kali sumbayang kito tinggaan. Mangkonyo, mama jo papa, kajian kito, sumbayang ko yo paralu kito paratian. Baa ka baa, Mak? Rumah yang paling buruak di mato Allah. Alah, di ateh rumah tu ndak ado nan sumbayang surang alah jo, Mak. Bahkan pernah di zaman Nabi sisuak, Bu, carito. Bu, ko carito ciang, urang nan ndak sumbayang ka sarumahnyo. Andenyo, apaknyo, minantunyo, cucunyo, anaknyo, ipa bisannyo, sarumah pakak ndak sumbayang. Ado ndak? Hah? Ado tu. Ya Allah, ya Tuhan. Yolah, Mak, yo, Mak. Di zaman Rasulullah dulu, Pak, Bu. Carito urang, ado urang ditimpa panyakik, Mak, ndak amuah sanang panyakik ko doh. Ko congko zaman kini ko, Mak, guru jo patuih panumbo lembek, pandan talatak di subarang. Lah baratuih dukun maubek, Mak, namun panyakik indak amuah sanang. Ka doter lah dicibo, Mak, ka dukun jan disabuik lai. Daun ka daun, urek ka urek, pucuak ka pucuak, Mak, lah diminum dek paja ko. Namun panyakik tinggal panyakik, malam muriak nan ka lai. Lah bosan dek baubek, Mak, akienyo baa lai, banazar dalam ati lai. Ah, nazarnyo, seandainyo sanang panyakik ambo ko, ambo ka mamakan cirik anjiang, keceknyo. Wah, wah, paneh ati, Mak. Sagalo macam lah cibo, Pak. Alai panyakik ko indak tahan, ko sanang lah panyakik ambo ko, ambo makan tai wawau. Ruponyo amak-amak jo apak-apak di siko lo Allah mangabulkan permintaan paja ko. Kebetulan, Mak, iyo sanang panyakiknyo. Nan salamo ko marawuang, Mak, nan sakik, Mak, ndak dapek ka kama-kama doh. Urang tabang ambua ka musajik, awak lalok bagaluang di rumah, batu ndak dapek manga-manga. Nan kini dek banazar makan cirik wawau, Mak, kok sanang panyakik ka dimakan. Dengan izin Allah, Mak, iyo sanang panyakiknyo. Dek karano awak lah sehat bugar, nan biasonyo awak ndak bagabuang jo urang banyak, kini lah bagabuang jo urang banyak. Ah, ka mancari cirik anjiang ko lai. Kalian-kalian kampuang lah paja ko mancari, Pak. Kironyo nampak di pinggir jalan, sagadang panggalangan ko tageluang, Mak. Wah, dah aweh lah, lu, Mak, aweh je. Ah, mancaliak, Mak, awak ko lah nazar ko, ah. Kalau sanang panyakik ka mamakan tai tu, ah, kini lah nampak di palupuah mato di tapian jalan, Mak. Itam bacampua-campua tu. Mancaliak sajo, Mak, raso kalua isi paruik, bakaka lai. Ndak ka mungkin rasonyo, Mak, ka mamakan tai anjiang tu. Akienyo baa lai, Mak, batamui Nabi Muhammad. "Ya Rasulullah, wahai junjuangan, iyo, Pak. Kapatang ko ambo banazar." "Ah, nazar?" "Ambo sakian tahun sakik talanta, bagai macam ubek lah ambo cibo, ya junjuangan. Ndak amuah sanang doh. Patang ko ambo banazar, junjuangan, asa lai sanang panyakik ambo, ambo ka mamakan cirik anjiang, junjuangan. Nan panyakik ambo iyolah sanang, lah ambo cari tai anjiang sapanjang jalan, basuo di ambo sagadang pangkalangan ko tageluang, junjuangan. Mancaliak itam bacampua-campua, indak talok di ambo doh. Jangankan ka mamakan, mancaliak sajo lah kalua isi paruik ambo. Nan kini baa caronyo, ya Rasulullah? Baa caronyo, junjuangan? Nazar ambo alun lapeh lai." Bakagak lai, Mak. Nan kecek Nabi Muhammad, "Wahai Pak, kini baitu salah. Ndak ka mungkin rasonyo angkau ka mamakan cirik anjiang tu doh. Cuman baanyo, nantilah ujan ndak tangguang labek nanti. Bilo ujan labek mangkatutua nanti di nagari Makkah ko, ah. Ah, carilah rumah urang di kampuang ko, ah. Nan ma di rumah tu indak sumbayang surang alah juo di rumah tu. Ndak ado surang alah juo nan sumbayang di tangah rumah tu doh. Ah, ujan labek, Mak, tampuanglah aia-aia tu nan turun ka bawah tu, ah. Tampuang jo embe, tampuang jo galeh jo aia. Minumlah, lah samo angkau maminum cirik, mamakan cirik anjiang tu nyo." Bayanglah mamak jo apak-apak, ko lah bahayonyo kito ndak sumbayang ka sarumahnyo. Malahan pernah lo di zaman Nabi Musa, Pak, Bu, labiah gadang dosonyo maninggaan sumbayang dibandiang dengan melakukan perzinaan. Aku ni malu carito ko, Pak, di zaman Nabi Musa ko. Oh. Marah iyolah mana? Biaso bara jam ceramah ko, Pak? Bu. Alah alun. Alah alun. Sabananyo tu. Alun pi mato ka jam. Alun lai lamo lah paja ko mangaji, Pak. Jadi, ibu bapak-bapak, maninggaan sumbayang ko labiah gadang dosonyo daripado bazina di zaman Nabi Musa kajadiannyo, Bu. Ah, caritonyo. Ado seorang wanita lacur. Umuanyo sekitar lah 40 tahun, Bu. Karajonyo sajak balia baraka manjua dirinyo. Samo ibaraik musang karajonyo, Mak, kalau malam inyo bajago, siang lalok bagaluang dalam rumah. Apabilo matoari lah tenggelam, Mak, senja pun mulai datang, gelap pun mulai merayap. Inyo lah basega jo basege, bagincu taba-taba, babadak taba-taba, bapakai pakaian nan rancak-rancak, nyo pai ka ibu kota. Manga karajonyo, Mak? Manjua dirinyo manjadi perempuan lacur namonyo. Ah, pada suatu hari, perempuan lacur ko, Mak, sadar tibo, insaf pun datang, takana akiraik baa lai isuak. Kok ndak tobaik aden kini, nyampang ko barangkek angok dari tubuah, lah di narako jahanam aden ka batampek. Akhirnyo baa lai, wanita lacur ko nyo sadar, Pak, Bu, inyo ndak amuah mangarajoan perbuatan tu lai lah. Kini baa lai, dek karano ndak amuah, Mak, awak lah tobat, batamui Nabi Musa lai. Ya Nabi Allah, Nabi Musa, yo. Ah, kaba, Bu, kaba baiak. Awak ka curhat ka Pak Nabi Musa. Curhat a tu? Iyo, lai ndak ka berang Nabi Musa ka ambo? Ndak, ambo ndak berang bagai doh. Sabananyo ko, wahai Nabi Musa, ambo malu ambo mancarito, tapi ambo wajib mancaritokan. Ah, karajo ibu. Dek lai ndak ka bangih angkau ka ambo? Indak. Nan kato perempuan ko, ndeh Nabi Allah, Nabi Musa, ambo yo lah ino bana diri ambo nyo, wahai Nabi Musa. Sajak balia baraka, karajo ambo bazina tiok malam, manjua diri ambo ka urang untuak mancari kepeng ka balanjo. Tu, Pak, nan kini ambo pingin tobaik mah, Pak Musa. Baa tu? Nan kato Nabi Musa, Mak, yo marabunyo ka paja ko. Woi! Perempuan kotor, kurang aja kau, Mak. Sakian tahun karajo bazina, kini kau ka tobaik. Berang Nabi Musa ko, Mak, diusia tanganyo. Wahai perempuan kotor, angkat kakimu di negeri ini. Dek gara-gara kaulah petaka datang ka kampuang halaman ko. Nan kini, angkek kaki kau, barangkek di kampuang, jan tingga di kampuang ko lai. Akhirnyo nan padusi lacur, Mak, ibo ati. Ya Allah, ya Tuhan, awak pingin tobaik, Nabi Musa mabuk. Akhirnyo baa, Mak, perempuan lacur ko, dek karano kanai usia tagak di Bani Israel, inyo tinggaan kampuang. Jo aia mato maninggaan kampuang halaman, ibu apak, ibo ati nak kama ka dikaduan. Dalam perjalanan perempuan lacur meninggalkan Bani Israel, turun perintah dari Allah kepada Jibril. "Ya Jibril, ya, tolong angkau tamui Musa." "Manga mungkin, ya Allah, Musa tu nyo ka lamak dinyo je nyeh. Pakaro tobaik surang manusia waden ko, tapi inyo memutuskan urang ka tobaik nyo usia di tangah kampuang. Tolong angkau turun, tamui Musa tu, tolong tanyoan ka Musa tu, tolong ajukan pertanyaan." "Pertanyaan a mah ko ajuan ka inyo, ya Allah?" "Tolong tanyo ka Musa tu, doso apo nan paliang gadang di ateh dunia ko? Seandainyo Musa tu manjawab zina, tolong anda katakan, lebih besar dosanya meninggalkan solat ketimbang daripada melakukan zina." Akhirnyo Jibril ko yo, Mak, cuita. Tibo lai Musa. "Hei Musa! Urang patang, urang padusi ka tobaik ang usie." "Iyo, Jibril. Kajo tantaha je. Lah bapuluah tahun kajo bazina, kini ka tobaik, mabok ambo." "Eh, Musa, baa mangko angkau yang mamutuihkan hukum? Nan tobaik tu milik Allah, Allah yang akan terima. Nan kini ambo batanyo ka angkau, wahai Musa, doso apo nan paliang gadang di muko dunia ko? Dijawab dek Nabi Musa, "Doso nan paliang gadang di ateh dunia ko, wahai Jibril, yaitunya orang-orang yang melakukan perzinaan." Nan kato Jibril, Allah yang manyampaikan, "Wahai Musa, perlu anda ketahui, labiah gadang dosonyo maninggalkan solat ketimbang melakukan perzinaan. Nan kini tugas angkau, wahai Musa, nan perempuan tu nyo ka tobaik, tolong kajanyo, tolong japuiknyo, tolong tobatkannyo, masalah tobat Allah yang akan manarimo." Akhirnyo Nabi Musa ko minta maaf ka Allah, Mak. Talonsuang awak mangecekan, ruponyo labiah gadang doso maninggaan sumbayang daripado kito malakukan perzinaan. Jan ko kito salah samek lai ko. Nyo ado lo papak ko. Pati gadang maninggaan sumbayang pado bazina, eh. Ado bazina, eh, tiap malam je lai. Ha, namo lo macam itu tu, ah. Ha, ndak ka sinan lo ukurannyo tu, doh. Cuman dosonyo labiah gadang daripado malakukan perzinaan berulang kali. Ha, mangkonyo ibu-ibu, bapak-bapak, kajian kito pado malam kini, yaitunyo tentang solat. Mudah-mudahan ibu kasadonyo, termasuk saya sendiri, awak bisa manjago solat awak tepat waktu, kapan perlu awak berjamaah. Masjid musala yang kito bangun. Ya Maulana, ya Habib, ya Maulana, ya Habib. Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo. Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat jamal dan sifat jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun. Kudrat dan iradat ko balago. Diambiaklah ibu bapak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah. Supayo nak tantu dek awak sia nan kito nan sabananyo. Nah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sarupo batu, Pak, Bu. Pai, sanang. Oi, jatuah. Nan zakat ko ambo baco dalam sabuah kitab Insan Uyun. A, nan kecek Nabi, "Bismillahirrahmanirrahim. La zakata li tarki sholah, wa la tajlisu ma'ahu." Tu Nabi yang mangecekan. A, baso awaknyo, indak sah zakat awak diberikan kepada orang fakir dan orang fukara, orang fakir dan fukara ko, atau orang masakin ko, yang meninggalkan solat. Jadi, kalau urang ndak sumbayang, Pak, ndak sah awak bazakat ka inyo doh. Ndak sah mukasuiknyo apo? Ndak Bakato urang Minang, utang babayia, lansai indak. Awak lai mangaluan zakat, tapi nan zakat kito ndak diterimo oleh Allah tu. Aduh, mantan zakat kepada orang-orang li tarkis shalah. Baa nan tarkis shalah ko mah, orang yang meninggalkan salat, nyo lai sumbayang nyo, tapi meninggalkan sumbayang. Ah, contohnyo, luhuanyo sato, asa indak lai. Magrib lai sagan jo mintuo. Beko nan Isya, pulang di lapau lah pukua 1, mak lalok bagaluang ndak talakik sumbayang Isya. Beko subuah ibu bapak takalo gadang, urang sumbayang subuahnyo lalok bagaluang pukua 8 baru ka jago. Ah, namonyo, mak, iko namonyo dalam Islam tarkis shalah namonyo, orang-orang yang meninggalkan salat. Kalau indak sumbayang, iyo indak sumbayang samo sakali. Sarukuak jo indak pernah nyo sumbayang tu. Ah, ko ibu bapak. Sedangkan orang yang meninggalkan salat sajo, indak sah awak bazakat ka inyo doh. Seandainyo miskin, seandainyo pukara, seandainyo masakin. Apanyo? Ayo kito teropong lo masyarakat awak ko, nan buang bansaik nan lai sumbayang. Hanyo kadang-kadang bawa mangecek ko, Pak, yo. Bawa mangecek. Kadang-kadang ka itulah. Lah jaleh iduik awak susah, tangan di bawah manampuang mintak diisi sumbayang, indak lo. Urang rajin sumbayang baimam, pitinyo banyak, otonyo Pajero, ibu bapak, toko amenyo balampih. Ah, solatnyo bajamaah kalimo wakatunyo. Awak iduik susah, Pak, tangan di bawah manampuang mintak diisi sumbayang, indak lo. Disuruah urang sumbayang mangengkang, eh. Mano piak? Tantu lah bayangnyo. Diserengi lo urang. Jadi, ibu bapak-bapak, banyak seperti itu orang-orang miskin nan ndak tahu diuntuang. Anu, orang-orang miskin yang ndak tahu diuntuang. Allah sajo murka, Pak, kok kunun kito selaku manusia, wah. Ya, ndak ado santunan bantuak urang, orang-orang yang meninggalkan solat. Bawo, salah siko lai mayang sadolah ko. Alhamdulillah, lai nak. Sagalo nan tibo ko yakin sumbayang sadolah ko. Ni nak sumbayang sianyo, nan cucu di rumah, anak keponakan, barik bana sumbayang. Babuih muncuang mandi juru sumbayang mah, nak mau sumbayang, dah lah sumbayang ke mak. Ha, si anu nak sumbayang ke, empak den kayu je. Tabali galang ameh, empak di den je. Banak je. Ha, banak lah ka mapi je. Jadi, ibu bapak-bapak, solat ko pokok gale ko. Kalau ndak ado sumbayang ko, mak, bana banyak ibadat kito nan lain, ndak ado aratinyo. Musajik awak bangun, surau awak buek, mak, anak yatim kito santuni, tapi sumbayang ndak badiri dalam kahidupan awak doh, indak ado aratinyo amal ibadat awak doh. Ah, mangkonyo nan sumbayang ko pokok asa di dalam kito beribadah kapado Allah Subhanahu Wa Taala. Iyo, Bu? Ndak talakik baimam pokok sumbayang, solat pokok sumbayang. Baimam rancak bana. Yang pokok sumbayang jan sampai tingga. Sasampik-sampik balai, anak rajo lalukan juo. Bara kasibuknyo awak mauri dunia, mancari pungguang ka balampok, tapak nan ka baleh, anak bini nan ka makan, limo kali sahari samalam ndak buliah kito tingga doh. Sakali sumbayang kito tingga, apak-apak jo mamak, sajak baliau barakah sampai kito mati, satu solat yang kito tingganyo, ndak talakik kito mangkada laki kito mati doh. Ah, contohnyo, sumbayang luhur. Sumbayang luhur, tingga awak. Sampai awak mati, ndak talakik awak mangkada sumbayang tu. Bara lamonyo awak ka barandam di narako, mak, bocaliak dalam kitab, 100 tahun lamonyo kito dibakar oleh Allah untuk menghabiskan dosa satu kali meninggalkan solat. Bayangkan, mak, mak. Ciek sumbayang tu, ah. Apo lagi tingga ampek limo, ado nan baratuih bajai. Lah 50 umua baru ka sumbayang, baru mamak jo apak-apak, bara lah kiro-kiro utang awak kapado Allah yang harus kito bayar. Kalau kini mamak jo apak-apak mangkada ko ndak ado lo kajinyo doh. Ah, mangkada ko ndak ado kajinyo doh. Ba mangko ndak ado, Nabi Muhammad ndak pernah mangkada solat. Kalau Nabi Muhammad memang ndak pernah mangkada solat, ba mangko Nabi Muhammad ndak pernah mangkada solat, Pak? Karano solat Nabi Muhammad tu ndak ado nan katinggalan doh. Apo ka dikadanyo? Nyo nan ka dikada ko, Pak, sumbayang nan tingga, nan lupo, takalok, dan sangajo maningganyo. Di sumbayang ka dikada, mak, bocaliak dalam kitab, nan ka dikada sumbayang limo wakatu ko, ah, yang partamo lupo. Lupo mangkana sumbayang. Nan kaduo takalok. Awak di batanggang laki pukua 3 di lapau pulang. Ah, cubo rumah lo. Awak tasintak, mak, matoari lah tinggi pukua 9. Ah, namonyo, ndak solat ko awak, tetap solat. Ah, tapi usalinyo batuka adaan jo qadaan. Ah, namonyo mangqada sumbayang subuah nan takalok tadi tu. Ah, kanapo? Awak lah di lua wakatu. Sabab wakatu subuah tu bilo? Jam 5 waktunyo. Bilo abihnyo? Kabua-kabua siang. Jadi wakatu subuah ko, Pak, abisnyo kabua-kabua siang. Baa nan kabua-kabua siang ko, tagak urang di labuah tu, Pak. Nampak dek awak, tapi kito ndak mangenali sia nyo tu. Ha, nampak urang di labuah tu, ah, ya, kabua-kabua siang tu, ah, sia lah tu. Tapi ndak tantu sia urangnyo. Tapi nampak dek nyo, ndak bisa awak mangenali wajahnyo tu. Ah, ko kabua-kabua siang namonyo. Ah, tu lah abih wakatu subuah lah. Kalau lah tarang gadang, Mak, pukul 7, ah, tu lah abih bana namo. Alai, kito qada sumbayang awak. Kalau ndak kito qada, Mak, ciek sumbayang kito bautang kapado Allah, 100 tahun lamonyo kito dibakar untuk menghabiskan dosa awak, yaitunyo kito nan maninggaan sumbayang ko tadi, ya. Iyo, Bu. Baliak ado sumbayang kito nan tingga. Papak ado. Ado ndak? Ado lah, ndak ado sumbayang nan tingga dah. Otak main je tu. Otak, jan ka apak-apak lai. Ambo sandiri jo, Mak, tuanku buya kato urang, Mak. Ado jo sumbayang ambo tingga, Pak. Ah, mangkonyo awak mangqada tu dianjurkan, mangganti utang awak ka Allah Subhanahu Wa Taala. Cubo, Pak, 100 tahun, Mak, ndak talok di kito doh. Itu akhirat itu ndak itu dunia doh, Mak. Bara perbedaan waktu dunia jo akhirat? Oh. Bara perselisihan atau perbandingan waktu dunia jo akhirat? Sahari di kampuang akhirat, Mak, 1000 tahun di ateh dunia. Tu pabandingan wakatu, eh. Bayangkan tu, 1 hari di kampuang akhirat, 1000 tahun lamonyo iduik di ateh dunia ko. A nan kini awak ka disapuah di narako, Pak, 100 tahun lamonyo. Kiro-kiro, Mak, jo Apak-apak, bilo lah maso kito ka dibongka di narako tu, ah. Ah, mangkonyo, nan sumbayang ko kito perhatikan, tepat waktu, awal waktu, kok dapek kito bajamaah. Ah, baru di akhirat bisuak, Pak, Bu, kito ndak diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau salasai sumbayang awak, nan lain ibadaik tu, Ibu Bapak, salasai je tu nyo. Kalau ndak salasai sumbayang ko, Mak, ibadaik nan lain tu beko tabaok endong jadinyo. Ah, mangkonyo nan solat ko kito perhatikan elok-elok, kito ancak-ancakan bacaannyo, kito sempurnakan rukuaknyo, ah, kok dapek berjamaah awak andaknyo. Iyo, Bu? Iyo, Pak? Cubo ndak ado gunonyo lo, kalau ibadaik sumbayang ko ndak sempurna. Nan lain ndak ado. Ndak ado lagi gunonyo awak kayo marindak lo, Pak. Oh, pitih awak triliunan banyaknyo, rumah awak batingkek tigo, Pajero oto 10 ah. Tapi sumbayang tidak ada artinya. Ndak ado sumbayang, ndak ado artinyo kekayaan awak tu. Kito di mato Allah ko, Mak, bukan kayo, bukan rancak, ah, tu iman dan takwa, solat kito jago, baharago di mato Allah. Yo dak? Sebatang pohon daunnya rindang, lebat buah serta bunganya, walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apo gunonyo? Asam kandi, asam galugur, katigo asam siriang-riang, manangis mayat di pintu kubur, manyesal diri tidak sumbayang. Daun kemumu di tepi parit, jatuah malayang lah silaronyo, walau ilmu satinggi langit, kalau tak sembahyang, apo gunonyo? Elok-elok mambalah talang, talang jan sampai patah duo. Elok-elok tagak iyo sumbayang, jan sampai jatuah ka dalam narako. Dek lah sumbayang mangko badabuak masuak narako, Mak. Sumbayang nan baa, sumbayang nan lalai, lalai dalam waktunyo. Luhua masuak 12.30, awak 2.30 mangko ka sumbayang. Asar masuak 3.30, pukua 6 baru kito laksanakan, Mak. Ko namonyo lalai dalam waktu namonyo. Kemudian lalai dalam pelaksanaannyo, amak-amak jo apak-apak. Sumbayang hanyo sekedar mambayia utang kapado Allah, tergesa-gesa awak solat. Tagak awak ndak sempurna, sujud awak ndak sempurna, rukuk awak ndak sempurna, hanyo sakadar mambayia utang kapado Allah nyo. Alamatnyo, neraka wil bagi orang yang melalaikan solat, lalai dalam waktu, lalai dalam pelaksanaan, lalai dalam makrifat kapado Allah Subhanahu wa Taala. Di dalam kito menghadapkan diri kapado Allah, mak, ado kiblat kito tigo, kiblat mata, kiblat hati, kiblat dada, kiblat awak tigo, mamak jo apak-apak. Kiblat mata ka tampek sujuik awak. Ndak buliah mato ko malewa-lewa dalam kito manyambah Allah doh. Kadang-kadang mamak jo apak-apak dalam solat, sagalonyo kito ituang. Lampu awak taropuang, dindiang awak caliak, merek baju kito baco, mak. Nan mato awak ko ndak tafokus ka tampek sujuik doh. Padahal sujuik tu adalah kiblat mato awak tu mah. Nan kaduo, kiblat dada. Ka mano kiblat dada awak? Yaitunyo ka Ka'batullah, mak, nan talatak di Masjid Makkah, yang banamo Baitullah namonyo. Sabagai kiblat hati, kama painyo kiblat hati? Yaitunyo kapado Allah Subhanahu wa Taala. Di dalam kito manyambah Allah, hati kito ndak lupuik dari Allah. Dawamun bizikrillah, berkekalan mengingat Allah. As-salatu li zikri, solat itu bagi mengingat Aku, nan kato Allah. Di dalam sumbayang, kadang-kadang kito ndak takana Allah dek awak doh. Tabayang dek awak ladang, takana taranak, takana istri, tabayang harato kito nan laweh. Dalam kito maingat Allah, mak, hati kito ndak jo Allah doh. Namonyo, mak, dalam kajian tasawuf namonyo adalah kito syirik khafi namonyo. Syirik yang tersembunyi di dalam kito manyambah Allah, tapi hati kito ndak jo Allah doh. Iyo, Bu? Iyo, Pak? Ado ndak tajadi dek awak? Lai, mangaku jo lah. Jangan ndak sosok lo, kai. Den sumbayang tu alah, pangana den otak mah tu. Jadi, ibu bapak-bapak, ado dalam kaji namonyo siriak duo, mak. Siriak khafi, siriak jali. Kalau siriak jali, mak, nyato manyambah salain daripado Allah, disambah gunuang, disambah dewa, disambah matahari, mak, disambah berhala, berhala dari ameh, berhala dari perak, berhala dari basi, berhala dari kayu, berhala dari roti. Awak sambah ko, mak, ko namonyo siriak jali namonyo, narako jahanam tampek kito ndak babongka buek salamo-lamonyo. Ado siriak namonyo, mak, siriak khafi, siriak yang tersembunyi, mak. Ndak di kubua sajo kito ka kanai, ndak di puncak gunuang sajo kito ka kanai. Di dalam masjid, di musala pun bisa kito kanai, mak. Di dalam kito manyambah Allah pun bisa kito siriak khafi. Ado dalam manyambah Allah, hati kito ndak jo Allah doh. Ko siriak khafi namonyo, Pak. Iyo ndak? Ambo namo duo mamak jo papak ge dah. Ambo ndak tajadi, Pak. Oh, Buya, Tuanku. Ndak ado tajadi di ambo. Contohnyo. Pas sumbayang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Lah pulang kalau cucu den tadi. Alah makan kalau itiak den tadi. Alah, sagalo macam takana, mak. Ako namonyo yang siriak khafi. Ado ndak tajadi apo-apo? Ambo tajadi di ambo, Pak. Kadang-kadang bini kita kana. Allahu Akbar, lah pulang si Yulus di balai ni. Urang rumah nan tabayang nan sumbayang. Ado, Pak. Siriak khafi namonyo. Makonyo dalam sekurang-kurangnyo makrifat kito putuih kapado Allah, mak, di dalam takbiratul ihram. Oh. Dalam kito mamasang niaik, di ma lataknyo niaik? Apo yang dikatokan niat? Kito mangaji syariat, mak. Kok dapek adonyo syariat pakai hakikat. Ado syariat, ado hakikat, ado tarekat, ado makrifat. Baru boneh satangkai padi awak. Syariat sajo ndak pakai hakikat, nan kecek Nabi, "As-syariatu bila hakikatu atilah." Syariat sajo, mak, tapi ndak ado hakikatnyo doh. Atilah, ampo amal ibadat awak. Hakikatu bila syariatu batilah. Hakikat sajonyo, tapi syariat ndak kito jalani. Nan kecek Nabi, batilah, batal. Ibaraik batang kayu tabongka jo urek-ureknyo. Abah, makonyo samparono, ado syariatnyo, ado hakikatnyo. Baa nan syariat, baa nan hakikat. Bu. Oh, Bu. Pak, ini nampak jambo lai. A nan syariat. A nan syariat. Rukun 13 ni tu. Iyo nak? Pada mulo rukun sumbayang itu, yaitu 13 lah parakaro, mano-mano nan 13. Nan partamo niaik, nan kaduo tagak badiri batua, nan katigo takbiratul ihram, nan kaampek mambaco Al-Fatihah, nan kalimo rukuk, nan kaanam i'tidal, nan katujuah sujuik, nan kasalapan duduak antaro duo sujuik, nan kasambilan. Ha. A nan kasambilan. Ha, baa lo awak sumbayang syariat ini tu? Kan syariat barubah. Kasambilan duduak, yang kamudian nan ka-10. Ya. Ako syariat kito awai ko, Pak. Kito alun mangaji hakikat dulu ya. Syariat baru. Aduh. Nan ka-10 tasawuf, nan ka-11 salawaik ateh Nabi, ka-12 salam nan paratamo, ka-13 taratik, aratinyo mantartibkan sagalo rukun dan syarat. Ko namonyo syariat. Aduh, nan partamo mak niat. Apo yang dikatokan niat? Qasdu syai'in muqtaranan bi fi'lihi, manyangajo sasuatu basarato mampabueknyo. Di dalam kitab Usul Fikih dinyatokan qasdu syai'in muqtaranan bi fi'lihi, manyangajo sasuatu basarato mampabueknyo. Apo pasangnyo tu, Mak, jo Papak, niaik ko? Syarat niaik tujuah. Kalau kurang nan tujuah ko, Mak, bata niaik awak. Bata niaik, syariat kito ndak sah. Kalau ndak sah syariat, Mak, jan ka tibo awak di hakikat lai. Syariat sajo lah batal, baa ni kito ka tibo di hakikat. Iyo, Bu? Ah, contohnyo, niaik ko, ah, ko syariat barubah, alun kito hakikat lai. Nan syariat itu awal dulu. Syariat yaitunyo yang dikatokan niat tu, qasdu syai'in muqtaranan bi fi'lihi. Manyangajo sasuatu basarato mampabueknyo. Ah, palaksanaannyo, awak mambaco takbiratul ihram. Nan niaik ko lataknyo di takbiratul ihram, di uruih nan salapan. Manyo uruih nan salapan mah, alif ka ba ro, alif lam lam ha. Sama dengan Allahu Akbar. Di dalam uruih nan salapan, sama dengan Allahu Akbar, mangko di sinanlah talataknyo niaik. Aduh, Allahu Akbar. Di dalam awak angkat tangan, bibir awak mambaco Allahu Akbar, nan hati kito apo yang kito pasang. Akonyo mamasang niaik. Iyo, iyo nyo. Contoh duo. Contoh mah duo, bang. Sholli fardal zuhri arba'a rakaatin. Baimam atau ndak baimam? Baimam lah ndak? Usalli fardal zuhri arba'a rakaatin makmuman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Jadi, Allahu Akbar ko, Mak, di dalam muncuang lidah awak maco Allahu Akbar, nan hati kito baniaik, a niaiknyo, aku sumbayang luhua ampek rakaat maikuik imam karano Allah. Allahu Akbar. Nan takabia sudah, niaik pun salasai. Aduh, di dalam mambaco Allahu Akbar, hati kito mangatokan, "Aku sumbayang luhua ampek rakaat maikuik imam karano Allah." Akbar, takabia jatuah, Mak, nan niaik kito lah salasai. Di dalam kito baniaik, Mak, putuih maripek kapado Allah, karano makam mi'raj itu adalah di dalam maangkek takbiratul ihram. Katiko kito mambaco Allahu Akbar, Mak, putuih maripek kapado Allah, lanyap pandangan ka tubuah, ilang pandang ka dunia, nyato kito maingat Allah. Sakurang-kurangnyo, Mak, maripek awak putuih kapado Allah di dalam kito mangangkat takbir, Allahu Akbar. Iyo ilang tubuah awak, Mak, ilang dunia dalam pandangan, nyato kito maingat Allah. Ako namonyo, Mak, syariat namonyo. A nan hakikatnyo, hakikatnyo adalah takbiratul ihram, niaik, oh, niaik tu gunonyo adalah untuak panyalamaik batang tubuah kito. Di nan hakikinyo, Mak, niaik ko adalah untuak manyalamaikkan batang tubuah kito nan kasa jo nan aluih sajak di dunia sampai ka akhirat. Ko hakikinyo ko. A gunonyo amak-amak jo apak-apak niaik ko adalah untuak panyalamaikkan batang tubuah awak dari dunia sampai ka akhirat. A ko nan hakiki nan di awainyo. Ko syariat itu ma tadi? Yo, Pak. Sudah tu, nan kaduo lai. Sudah niaik apo lai? Nan partamo niaik, nan kaduo tagak badiri batua. Ha, iyo nah. Nah, sacaro syariat tagak badiri batua ko, Mak, dalam kitab fikih bacaliak, syarat niaik ko cuman ciek sajo. Syaratnyo niaik tagak badiri batua ko, ciek. Ma nyo nan ciek, indak condong ka muko, indak condong ka balakang, indak condong ka suok, indak condong ka kida. Ko syarat daripado tagak badiri batua. Anyo, iyo tagak alif mode ko dalam solat, Mak. Terkecuali kadang-kadang kondisi awak yang tak memungkinkan. Kadang umua lah gaek, Mak, umua 80, nan pinggang kito lah malaua ka muko. Allah Akbar. Baka lai, kadang pinggang nak muah lai. Atau ado juo apak-apak kadang-kadang pinggangnyo, Allah Akbar. Alai, memang keadaan ndak baa doh. Tapi kalau ati normal, Mak, indak condong ka muko, indak condong ka balakang, indak condong ka suok, indak condong ka kida. Tagak alif namonyo. A ko syariat namonyo, Pak. A nan hakikatnyo. Nan hakikatnyo adalah nan tagak badiri batua ko. Puhunnyo, tujuannyo adalah malapangkan alam kubur awak. Nyampang ko mati apak jo amak ambo. Aja sampai bilangan sudah gantang panuah cupak balanjuang arwah berpulang ka rahmatullah. Baganjua suruik ka pangkalan pulang ka asa, dahulunyo suruik ka tanah nan sabingkah. Nan punyo datang manyapuik, nan mananam datang mancabuik. Di antaro awak ka rumpuik nan layua ka tanah nan lambang, di baliak papan nan salai, Mak, liang lahat garan namonyo. Di sikolah, Mak, manunggu kiamaik tibo, Allah lapangkan alam kubur kito. Aduh, ko gunonyo tagak badiri batua untuak palapangan alam kubur kito. A ko nan hakiki, Pak. Alai hakikinyo, hakikinyo tagak badiri batua, Mak. Satu pekerjaan, tigo makna nan dikanduangnyo. Satu perbuatan, satu perbuatan, ciek karajo, Mak, tapi tigo makna nan dikanduangnyo. Ma nyo nan tigo? Tagak badiri batua. Tagak badiri batua. Sia nan tagak, sia nan badiri, sia nan batua. Ko nan hakiki di awal, Pak. Sia, Mak? Ko iyolah sumbayang kito salamo ko, amak-amak jo apak-apak, 80 umua kini, 70, 90. Sia nan tagak dalam sumbayang, Mak? Sia nan badiri, dan sia nan batua, ibu-ibu, apak-apak? A ko nan kajian hakikat nan paralu kito tuntuik. Oh. Oi. Ini nampak yang bolai. Kito mayasari hakikat kaji kito, Pak. Lah, ambo sampai sajo. Lah. Nan tagak, nan badiri, nan batua. Nan tagak tubuah nan kasa, Mak, nan badiri tubuah nan aluih, nan batua iktikad dan makrifat kapado Allah. Sia nan tagak, a ko nyo tubuah kasa, Mak, kuah. Ma nan tubuah kasa ko, Mak, barupo batampan. Di awainyo taraso dipandang inyo barupo, batinggi, bagadang, baketek, bagadang, batinggi, baganda, barancak, baburuak. Ado rancak, ado buruak. Ko nyo, Mak, sajak di kapalo sampai ka pua kaki, Mak, tonggok gadang, iko yang dikatokan tubuah nan kasa. Tubuah asalnyo, Mak, api, angin, aia, tanah. Api darah pado kito, angin urek pado kito, Mak. Aia tulang pado kito, tanah dagiang dan kulik pado kito. Ko nyo, sajak di kapalo, Mak, sampai ka pua kaki. Iko ko diri awak nan sabananyo? Indak, kotak ko, Mamak jo Papak, bukan iko kito nan sabana. Bu. Oh, Bu. Ngarati awak indak? Mangarati kito atau indak? Nyo model ko, Mak, Papak, angku-angku, maoh ambo mangecek. Ibaraik tukang rabab ko, Bu. Bara bana ka santiangnyo bunyi rabab, Hasan Basari, Mak, dari Pesisir Selatan, Mak, itu tanamo rababnyo sampai kini. Sajak saisuak sampai kini, Mak, ndak ado nan ka mangalahan rababnyo Hasan Basri ko doh. King of King baliau jadi rabab. Aduh, baa bana ka rancaknyo bunyi rabab, dek pakak urang mandanga inyo malengah sajo. Bu. Oh, Bu. Di baa bana rancaknyo bunyi rabab, kalau dek pakak urang mandanganyo lengah sajo. Ha. Apo maksud tu, Pak? Apo maksud tu? Itu kan kiasan bahasa, Mak. Ado mukasuiknyo, baa bana ka rancaknyo bunyi rabab, dek pakak urang mandanga inyo malengah sajo. Artinyo adalah, kalau kito ndak pernah mendalami kajian tasawuf, kajian nan bantuak iko, mamak jo apak-apak, kito ndak mangarati doh. A nan dibaco di buya tu, ndak mangarati den doh. Tubuah kasa, tubuah aluih, api, angin, aia, tanah, a kaji tu ndak tantu di den doh. Akolah mukasuiknyo, Pak, baa bana ka rancaknyo bunyi rabab, dek pakak urang mandanga inyo malengah sajo. Hanyo, kalau kito pernah mandalami, mamak jo apak-apak, di siko baru taraso doh. Aduh, nan diri kito, Mak, bukan iko nan sabananyo. Mangkonyo Nabi mangatokan, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Sia urang yang mangana dirinyo, mangko takana dinyo Tuhannyo. "Wa man arafa rabbahu faqad halaka nafsahu." Siapa orang yang mangana Tuhannyo, mangko hancurlah dirinyo, mangko leburlah dirinyo. Ndak ado nan awak lai. Nan ado la maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Hanyo, tubuah ko, Mak, bukan iko nan kito nan sabana. Sia nan diri awak, Mak, di baliak tubuah nan kasa ko ado tubuah nan aluih. A namonyo, Muhammad namonyo, nyawa namonyo, Ain Sabita namonyo, roh namonyo. Mangkonyo ibu apak pantun urang tasawuf, bukan marabah makan padi, antah kok marabah makan buah sakaduduak. Bukan di Makkah Muhammad mati, antah kok kini sadang duduak. Kalau Nabi Muhammad iyo lah mati, Mak, di ma lahianyo? Di kota Makkah. Sia ayahnyo? Abdullah. Sia andenyo? Aminah. Pindahnyo ka Madinah, wafatnyo di Madinah, kubuanyo di Madinah, di dalam Masjid Nabawi, di samping Raudah. Yang manyusukannyo Halimatun Sa'diyah, tu Nabi Muhammad tu, Puk. Kalau Nabi Muhammad ndak, Muhammad ndak pernah mati-mati doh, Mak. Atu mangkonyo, bukan marabah makan padi, antah kok marabah makan buah sikaduduak. Bukan di Makkah Muhammad mati, antah kok kini sadang duduak. Di dalam diri awak ko, Mak, badirinyo Muhammad. Sia tu? Ain Sabita namonyo, Mak. Ako nan diri kito nan sabananyo. Mangkonyo urang tasawuf mangatokan, "Mutu anfusakum qabla mutu." Matikan diri kamu sabalun kamu mati. Baa caronyo mamatikan diri ko, Mak? Apo kok diantak paruik jo pisau? Mambuang awak ka lauik, dikabek lihia jo tali, Mak? Bukan seperti itu mamatikan diri. Baa nyo mamatikan diri ko adalah mamulangan tubuah kasa ka tubuah aluih. Tubuah aluih pulang ka sifat Allah nan tujuah, hayat, ilmu, kodrat, iradat, samak, basar, kalam. Sifat Allah nan tujuah, Mak, pulang kapado zatnyo yang banamo Zatul Buhti, zat samato-mato, Mak. Akolah urang yang mangana diri ko, ibu-ibu, bapak-bapak. A kajian hakiki, iko nan di awainyo, ibu-ibu, bapak-bapak. Iyo, Bu? Lai ngarati awak? Banyak senek lai nak. Yalah. Jadi nan syariat tu tadi. Nan hakikatnyo apo? Tagak badiri batua. Nan tagak tubuah nan kasa, nan badiri tubuah nan aluih, nan batua iktikad dan makrifat kapado Allah Subhanahu Wa Taala. A namonyo, kok takah tu kito sumbayang, Mak, lah ado syariatnyo, lah ado hakikatnyo, lah ado hakikatnyo, lah ado makrifatnyo. Ibarat padi, Mak, boneh satangkai padi awak, bisa diongkek pulang, bermanfaat untuak kito. Ako mangkonyo ibu bapak, sumbayang ko paralu kito kaji, sadalam-dalamnyo, Mak, kito karuak tentang sumbayang ko. A namonyo, Mak, di kajian tasawuf, martabat sumbayang namonyo. Yaitunyo, adopun nan wajib dikatahui bagi urang sumbayang, salapan parakaro. Kok iyo kito sumbayang, Mak, salapan parakaro yang wajib kito katahui. Ma nyo nan salapan? Mangatahui sifat sumbayang, mangatahui hakikat sumbayang, mangatahui buah sumbayang, mangatahui siapo nan manyambah, sia nan disambah, dima tampek manyambah, apo yang dipasambahkan. Ako namonyo martabat sumbayang, Mak, kajian hakiki juo nan di awainyo. Kalau ndak kito palajari, kito tidak akan pernah tahu jo kajian tasawuf, ibu-ibu, bapak-bapak. Iyo, Mak? Akonyo lalai dalam pelaksanaan waktu, lalai dalam pelaksanaan kerjanyo. Lalai ati awak, ndak tantu kaji ni mereka. Lalai namonyo, Mak, Mak, Pak. Mangkonyo neraka wil bagi orang-orang yang melalaikan solat. Ndak sumbayang mangko jatuah ka narako. Yo, Bu? Yo, Mak. Kito baliak kaji baliak. Nan hakiki kito awai dah lai. Kito mawai saniaik sajo lai, Mak, Mak. Mudah-mudahan ke depannyo taniaik di ati kito untuk mampalajari kajian tasawuf, yaitunyo mangkaji kajian hakiki atau hakikat sama dengannyo. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Jikok lah tingga sumbayang Zohor, azabnyo Allah datang beransur, di dalam kubur hancurlah luluak, dagiang dan tulang manjadi hancur. Kalau lah tingga sumbayang duhua dek awak, Mak, dek ulah bakarajo ngojek di balai, maangkuik panumpang kateh ka bawah, Mak, azab Allah mulai turun ka awak lai. Apo nan azab Allah ko, Mak? Mungkin razaki mungkin ka dikurangi. Mungkin usaho mulai ka macet, Mak. Mungkin panyakik mulai ka enggo. Apabilo sumbayang luhua lah biaso maningganyo, Mak, tunggulah azab Allah akan datang ka kito. Azab Allah babagai macam, Mak. Kadang tibo panyakik ni ndak bisa diubuiki. Kadang ibu bapak usaho awak macet sabana macet, Mak. Kadang tapanggang toko awak, tapanggang rumah awak. Ko namonyo azab Allah mulai datang, ibu bapak, katiko kito lah mulai maninggan sumbayang luhua. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Ini tingga main luhua, nak? Jikok lah tingga sumbayang asar, karena enggan ataupun engkar, di dalam kubur hangus terbakar, tiada lagi tempat berkisar. Kalau lah sumbayang asa tingga, Mak, di dalam kubua kito anguih tapanggang, indak ado tampek bakisa doh. Bara gadangnyo kubua tu, Mak, liang lahat namonyo, sagadang badan saleba tubuah. Indak balabiah, indak bakurang. Di sinan kito buek samantaro. Bara bana kakayonyo amak-amak jo apak-apak. Lai agak 300 hektar tanah nan kito bali. Jutaan, bahkan miliaran kekayaan kito, Mak. Ketiko kito lah mati, mato lah dipejamkan, tangan lah dipek di ateh dado, Mak, diantaan urang awak ka kubua, bara kubua awak dibuek urangnyo, sagadang badan saleba tubuah, ndak ado labiah kurang doh. Iyo ndak? Di ado tadanga dek amak-amak, di si anu tu ah, takalua di TV One atau di Metro, si anu mati dibuek kubuanyo 3 hektar tanah di urang ndak ado, deh. Iyo ndak? Presiden jo mati, Mak, sagadang badannyo kubuanyo. Manga lai presiden, Nabi Muhammad alai, Mak, wakil presiden. Kubuanyo, Mak, sagadang badan baliaunyo. Ah, mangkonyo ndak paralu sibuk lo mancari kekayaan di dunia ko lo. Ko indak kadang-kadang tunggang tunggik mancari piti. Aduh, kubua awak sagadang badan awaknyo. Ndak dapek bakisa nan doh. Ah, nan ka malapangan, ako nan sumbayang tadi, ibu bapak, tagak badiri batua tadi. Iyo, Bu? Iyo, Pak? Jikok lah tingga sumbayang magrib, di dalam kubur tanah manyepit, mayat manangis manjerit-jerit, semakin lama bertambah sakit. Makin lamo makin sakik. Makin lamo makin sakik, apo lai awak lobo di tanah maso iduik di dunia. Parak urang dianjak-anjak batasan parak, ibu bapak, maanjak sipadan namonyo. Urang nan maanjak-anjak sipadan di dunia, Mak, kok matinyo bisuak, dikapik di tanah, Mak, badarak-darak tulangnyo, batamu tulang suok jo nan kida, wah, marawuang manahan sakik. Ah, mangkonyo ndak usah kito maambiak parak urang, masasak bateh-bateh parak. Iyo, ado amak-amak nan ambiak tu. Ah? Eh, senek-senek lai nak. Disangko lai ka kayo, tanah nan sayangka tu, eh. Kan agak ko, ah? Ah, ko bateh parak ko, ah. Jadi, ibu bapak durian sabatang siko. Jadi, dianjak-anjak, dianjak-anjak, mak nan durian siko ko, ah, lah pindah kamari. Ah, bekonyo bacakak lo, ko punyo den ko, niniak moyang den ko, main tajak, main pakuak, main tarajang, amuah bunuah-mambunuah urang, Mak, dek gara-gara bateh parak ko. Pindah siko lo di kampuang ambo, urang lobo jo tanah, Mak, maanjak-anjak sapadan, tangguang azab bisuak ko masuak kubua wak, dikapik di tanah mereka, batamu tulang rusuak nan kida jo nan suok, Mak, marawuang manahan sakik. Bialah tanah awak diambiak urang, Mak, paralu kito maambiak tanah urang. Iyo, Bu? Oh, ndak baa je deh. Oh, mamak nan kadok ko. Hui. Jikok lah tingga sumbayang Isya, Karena mengikut nafsu dan hawa, segala nikmat yang diterima akan ditanya lalu disiksa. Sumbayang Isya apabilo kito tinggaan, Mak, nikmat Allah nan kito pakai dipareso dek Allah lai. Mangkonyo sumbayang nan limo ko jan sampai tingga dek awak. Babayo adie. Ko nak bayo deh. Lah duo, lah asa, lah magrib, lah subuah, limo wakatu ndak ado badiri sumbayang tu. Kalau lah kalimonyo, Mak, dalam syair, jikolah tingga kalimo-limonyo, murkanya Allah tiada terkiro, diam di bumi Allah tak redo, carilah Tuhan salain Dio. Kalau lah kalimo wakatunyo kito tinggaan sumbayang, kito nan mudo-mudo, nan kecek Allah, jan tingga juo ang di bumi den ko lai. Ang cari Tuhan salain den, jan batuhan juo ang ka den lai, ndak paralu ang batuhan ka den doh. Kalau lah limo kali sumbayang kito tinggaan. Mangkonyo, mama jo papa, kajian kito, sumbayang ko yo paralu kito paratian. Baa ka baa, Mak, rumah yang paling buruak di mato Allah. Alah, di ateh rumah tu ndak ado sumbayang surang alah jo, Mak. Bahkan pernah di zaman Nabi, sisuak, Bu, carito. Bu, ko carito ciang. Urang nan ndak sumbayang ka sarumahnyo. Andenyo, apaknyo, minantunyo, cucunyo, anaknyo, ipa bisannyo, sarumah pakak ndak sumbayang. Ado ndak? Hah? Ado tu. Ya Allah, ya Tuhan. Yo lah, babayo, Mak. Di zaman Rasulullah dulu, Pak, Bu. Carito urang, ado urang ditimpa panyakik, Mak, ndak amuah sanang panyakik ko doh. Kocong ko zaman kini ko, Mak, guru jo patuih panumbo lembek, pandan talatak di subarang. Lah baratuih dukun maubek, Mak, namun panyakik indak amuah sanang. Ka doter lah dicibo, Mak, ka dukun jan disabuik lai. Daun ka daun, urek ka urek, pucuak ka pucuak, Mak, lah diminum dek paja ko. Namun panyakik tinggal panyakik, malam muriak nan ka lai. Lah bosan dek baubek, Mak, akhianyo baa lai, banazar dalam ati lai. Nazarnyo, seandainyo sanang panyakik ambo ko, ambo ka mamakan cirik anjiang, keceknyo. Wah, baa ko paneh ati, Mak. Sagalo macam lah cibo, Pak. Alai, panyakik ko indak tahan. Ko sanang lah panyakik ambo ko, ambo makan tai wawau. Ruponyo amak-amak jo apak-apak, di siko lo Allah mangabulkan permintaan paja ko. Kebetulan, Mak, iyo sanang panyakiknyo. Nan salamo ko marawuang badan sakik, Mak, ndak dapek ka kama-kama doh. Urang tabang ambua ka musajik, awak lalok bagaluang di rumah, batu ndak dapek manga-manga. Nan kini dek manazar makan cirik wawau, Mak, kok sanang panyakik ka dimakan. Dengan izin Allah, Mak, iyo sanang panyakiknyo. Dek karano awak lah sehat bugar, nan biasonyo awak ndak bagabuang jo urang banyak, kini lah bagabuang jo urang banyak. Ka mancari cirik anjiang ko lai. Kaliliang-kaliliang kampuang lah paja ko mancari, Pak. Kironyo nampak di pinggir jalan, saurang pangkalangan ko tageluang, Mak. Wah, dah, weh, lalu, Mak, weh je. Mancaliak, Mak, awak ko lah nazar ko. Kalau sanang panyakik ka mamakan tai tu, kini lah nampak di palupuah mato di tapian jalan, Mak. Itam bacampua-campua tu. Mancaliak sajo, Mak, raso kalua isi paruik, bakaka lai. Ndak ka mungkin rasonyo, Mak, ka mamakan tai anjiang doh. Akhianyo baa lai, Mak, batamui Nabi Muhammad. "Ya Rasulullah, wahai junjuangan." "Iyo, Pak." "Kapatang ko ambo banazar." "A nazar?" "Ambo sakian taun sakik talanta, bagai macam ubek lah ambo cibo, ya junjuangan, ndak amuah sanang doh. Patang ko ambo banazar, junjuangan, asa lai sanang panyakik ambo, ambo ka mamakan cirik anjiang, junjuangan. Nan panyakik ambo iyo lah sanang, lah ambo cari tai anjiang sapanjang jalan, basuo di ambo sagadang pangkalangan ko tageluang, junjuangan. Mancaliak itam bacampua-campua, indak talok di ambo doh. Jangankan ka mamakan, mancaliak sajo lah kalua isi paruik ambo. Nan kini baa caronyo, ya Rasulullah? Baa caronyo, junjuangan? Nazar ambo alun lapeh lai." Bakagak lai, Mak. Nan kecek Nabi Muhammad, "Wahai Pak, kini baitu sajolah. Ndak ka mungkin rasonyo angkau ka mamakan cirik anjiang tu doh. Cuman baa nyo, nantilah ujan ndak tangguang labek nanti. Bilo jalabek mangkatutua nanti di nagari Makkah ko, ah, carilah rumah urang di kampuang ko, ah. Nan ma di rumah tu indak sumbayang, surang alah juo di rumah tu. Ndak ado surang alah juo nan sumbayang di tangah rumah tu doh. Ah, ujan labek mak, tampuanglah aia-aia atok nan turun ka bawah tu, ah. Tampuang jo embe, tampuang jo galeh jo aia. Minumlah, lah samo angkau maminum ciriak, mamakan ciriak anjiang tu nyo. Bayanglah mamak jo apak-apak, ko lah bahayonyo kito ndak sumbayang ka sarumahnyo. Ah, mangkonyo ibu-ibu apak-apak, ambo yakin dan picayo, sagalo kito nan tibo ko kito mandirikan solat sadonyo. Sia nan lalainyo, kadang anak awak, kadang cucu kito, kadang minantu awak. Bialah babuyeh muncuang awak manyuruahnyo sumbayang. Mudah-mudahan ibu apak turun hidayah ka atinyo, nyo dirikan solat ibu-ibu apak-apak. Babahayo kalau urang ndak sumbayang ko ibu-ibu apak-apak. Malahan pernah lo di zaman Nabi Musa, Pak, Bu. Labiah gadang dosonyo maninggaan sumbayang dibandiang dengan melakukan perzinaan. Ako ni malah carito ko, Pak, di zaman Nabi Musa ko. Oh. Mana iyolah mana? Biaso bara jam ceramah ko, Pak? Bu. Alah alun. Alah alun. Sabananyo tu. Alun pi mato ka jam. Alun lai lamo lah paja ko mangaji mah. Jadi, ibu bapak, maninggaan sumbayang ko labiah gadang dosonyo daripado bazina di zaman Nabi Musa kajadiannyo, Bu. Ah, caritonyo. Ado saurang wanita lacur. Umuanyo sakitar lah 40 tahun, Bu. Karajonyo sajak balie baraka manjua dirinyo. Samo ibaraik musang karajonyo, Mak, kalau malam inyo bajago, siang lalok bagaluang dalam rumah. Apabilo matoari lah tenggelam, Mak, senja pun mulai datang, gelap pun mulai merayap. Inyo lah basega jo basege, bagincu taba-taba, babadak taba-taba, bapakai pakaian nan rancak-rancak, nyo pai ka ibu kota. Manga karajonyo, Mak? Manjua dirinyo manjadi perempuan lacur namonyo. Ah, pada suatu hari, perempuan lacur ko, Mak, sadar tibo, insaf pun datang, takana akiraik baa lai isuak. Kok ndak tobaik aden kini, nyampang ko barangkek angok dari tubuah, lah di narako jahanam aden ka batampek. Akhirnyo baa lai, wanita lacur ko nyo sadar, Pak, Bu, inyo ndak amuah mangarajoan perbuatan tu lai lah. Kini baa lai, dek karano ndak amuah, Mak, awak lah tobat, batamui Nabi Musa lai. Ya Nabi Allah, Nabi Musa, yo. Ah, kaba, Bu, kaba baiak. Awak ka curhat ka Pak Nabi Musa. Curhat a tu? Iyo, lai nak ka berang Nabi Musa ka ambo? Ndak, ambo ndak berang bagai doh. Sabananyo ko, wahai Nabi Musa, ambo malu ambo mancarito, tapi ambo wajib mancaritokan. Ah, karajo ibu. Dek lai nak ka bangih angkau ka ambo? Indak. Nan kato perempuan ko, ndeh Nabi Allah, Nabi Musa, ambo yo lah ino bana diri ambo nyo, wahai Nabi Musa. Sajak balie baraka, karajo ambo bazina tiok malam, manjua diri ambo ka urang untuak mancari kepeng ka balanjo. Tu, Pak, nan kini ambo pingin tobaik mah, Pak Musa. Baa tu? Nan kato Nabi Musa, Mak, yo marabunyo ka paja ko. Woi! Perempuan kotor, kurang aja kau, Mak. Sakian tahun karajo bazina, kini kau ka tobaik. Berang Nabi Musa ko, Mak, diusia tanganyo. Wahai perempuan kotor, angkat kakimu di negeri ini. Dek gara-gara kaulah petaka datang ka kampuang halaman ko. Nan kini, angkek kaki kau, barangkek di kampuang, jan tingga di kampuang ko lai. Akhirnyo nan padusi lacur, Mak, ibo ati. Ya Allah, ya Tuhan. Awak pingin tobaik, Nabi Musa mabuk. Akhirnyo baa, Mak, perempuan lacur ko, dek karano kanai usia tagak di Bani Israel, inyo tinggaan kampuang. Jo aia mato maninggaan kampuang halaman, ibu apak, ibo ati nak kama ka dikaduan. Dalam perjalanan perempuan lacur meninggalkan Bani Israel, turun perintah dari Allah kepada Jibril. "Ya Jibril, ya, tolong angkau tamui Musa." "Manga mungkin, ya Allah, Musa tu nyo ka lamak dinyo je nyeh. Pakaro tobaik surang manusia waden ko, tapi inyo mamutuskan urang ka tobaik nyo usia di tangah kampuang. Tolong angkau turun, tamui Musa tu, tolong tanyoan ka Musa tu, tolong ajukan pertanyaan." "Pertanyaan a mangko ajuan ka inyo, ya Allah?" Tolong tanyo ka Musa tu, doso apo nan paliang gadang di ateh dunia ko? Seandainyo Musa tu manjawab zina, tolong anda katakan, lebih besar dosanya meninggalkan solat ketimbang daripada melakukan zina. Akhirnyo Jibril ko yo, Mak, cuita. Tibo lagi Musa. "Hei Musa! Wang patang urang padusi ka tabayang usie." "Iyo, Jibril. Kajo tantaha je. Lah bapuluah tahun kajo bazina, kini kato we mabo ambo." "Eh, Musa, baa mangko angkau yang mamutuihkan hukum? Nan tobaik tu milik Allah, Allah yang akan terima. Nan kini ambo batanyo ka angkau, wahai Musa, doso apo nan paliang gadang di muko dunia ko?" Dijawab dek Nabi Musa, "Doso nan paliang gadang di ateh dunia ko, wahai Jibril, yaitunya orang-orang yang melakukan perzinaan." Nan kato Jibril, Allah yang manyampaikan, "Wahai Musa, perlu anda ketahui, labiah gadang dosonyo maninggalkan solat ketimbang melakukan perzinaan. Nan kini tugas angkau, wahai Musa, nan perempuan tu nyo ka tobaik, tolong kajanyo, tolong japuiknyo, tolong tobatkannyo, masalah tobat Allah yang akan manarimo." Akhirnyo Nabi Musa ko minta maaf ka Allah, Mak. Talonsuang awak mangecekan, ruponyo labiah gadang doso maninggaan sumbayang daripado kito malakukan perzinaan. Jan ko kito salah samek lah ko. Nyo ado lo papak ko. Berarti gadang maninggaan sumbayang pado bazina, eh. Ado bazina, eh, tiap malam je lai. Ha, namo lah macam itu tu lah. Ha, ndak kasi nalo ukurannyo tu lah. Cuman dosonyo labiah gadang daripado malakukan perzinaan berulang kali. Ha, mangkonyo ibu-ibu, bapak-bapak, kajian kito pado malam kini, yaitunyo tentang solat. Mudah-mudahan ibu kasadonyo, termasuk saya sendiri, awak bisa manjago solat awak tepat waktu, kapan perlu awak berjamaah. Masjid musala yang kito bangun, lah rancak surau awak kini, namun kadang-kadang solat berjamaah ko kurang, langang surau awak, awak namo sumbayang surang. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, pado malam kini, rasonyo lah talalu lamo ambo mangaji. Kok ado amak-amak jo apak-apak nan singguang jo kato-kato, dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo mohon maaf kabake kito basamo. Baa dek kito lai maaf, baa? Lai, alhamdulillahirabbil alamin. Kalilawar di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Bukan tamilang mangulampai, tamilang pangali pakuburan. Bukan mamilang tando dek pandai, mambilang gunonyo untuak diamalkan. Tungkek amat galah dirajo, si taba baliak dari pakan. Kok salah, tobatlah ambo, kok bana, samo kito amalkan. Sambah jo titah dari muluik, karangan ati sanubari. Bari balabeh ka dituruik, ampun jo rila pamanuhi. Atai-atai si bungo atai, lah kambang bungo sitawa. Walau tacaca jangguik ka lantai, manusia basipaik gawa. Marapati batalua hijau, jatuah ka lantai pacah balah. Lukonyo ati Pak Buk bukan dek pisau, tapi dek galatiak ujuang lidah. Ndak ado gadiang nan taratak, ndak ado manusia nan punyo kasalahan. Sapandai-pandai tupai malompek, sakali-kali ka gawa juo. Harimau tadorong dek balangnyo, gajah tadorong dek bilalainyo, manusia tadorong dek cadiak, pinta sarato jo kayonyo. Nyampang tajadi nan bakian, salamo ambo duduak di ateh kursi nangko, kapado Allah ambo mohon ampun. Ya Allah, ya Rahman, ampunilah sagalo doso-dosaku, ya Allah. Kabake urang banyak, rila jo maaf dipuhunkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.